Ocean Explorer. Like mo ngayon. That's close to jet lag. Huh? Hello, Steve Perez. Hi, Steve Perez. Na-swipe. Bakit nyo ini-swipe? Tatag ko na ako. Hmm? Hello, oh yeah. Wait. Tol, kain na. Oo. Kumain na daw siya. Nagluto nga din siya eh. Hello, Leo. How are you? I'm okay, Steve Perez. What about you? Kakatak. Kaya pala. Sorry na. Hindi na ako galit. Good. Hello, Richard. Send me some beans, guys, please. Send me some beans, please. Thank you, Steve Perez. Hi, Jane. G123. Asan na kayo si Jared? Hi po. Hello. Hello, Robert. Ipasok na bukas, guys. Hindi pa ako ready. Naririnig mo ba yung song ko? Laguna kanina. Hindi. Ang layo-layo ko naman siguro, Dani. Where are you from? I'm from the Philippines. Nag-ML na yun. Hello, Ate Sophia. Sophia in the house. Saan ka nag-aaral? Santa Rosa. Huh? Oh my God, you don't look Filipino. I'm half Indian, half Filipino. Hi, Richard. Hi, Alvin. Hi, Tanggol. Hi, Cocomelon. Hi, Oscar Perez. Hi, gorgeous. Thank you so much. Hello. Steve Perez. Do you go to school? Yes, I go to school. Diyan ako nagtrabaho dati sa Santa Rosa. Ilan taon ka na ba, Jacob? Akala ko ka-age lang kita. Wait. Oy, dito na naman. Hello, Alvin. Hi, Jelozel. Thank you. Thank you so much. Walaan mo. 50. Mababa sa 50, pababa, or pataas. Hello, Richard. Hi, Huggy. Hi, Rogelio. Sobra naman. 40 pababa. Or 20s, nasa 20s ka pa lang. Hi, James. Hello, Lito. Hi, Yongs. Let me see your feet. No. Ano? Ano? 1992. Uy, bobo ako sa math. Huwag kang ganyan. Gusto mo yung ano, yung natawa-tawa? Dito yun. Sounds, ayan. Diba? Itaas mo, taas mo. Saan? Taas mo yan. Yan. Hindi, dito mo lang. Ayun, kapag gusto mo tumawa.